ti masakbayan. Iti daytoy nga paset, maipakita manen ti pudno apateg ti anak. Iti biyag ti maysa a pamilya. No adda rigat, adda met ayat. No adda suot, adda met pamati amang tedpigsa. Iti puso dagiti aganak. Iti istorya tayo ita, makitam ti panaglalaban ti ama, ti kinaanos ti ina, ken ti anak. Asaan laeng abasit abiyag, no diket may sa abendisyon amang isubli iti ragsak, namnama, ken kinatalged iti sangsang kamaysa. Nyamsan ang nalakatiyamin, adda ladingit, adda panagsubok, ken adda dagiti kinapudno a rumuar iti oras asan nga insagana. Daytoy a drama ket saan laeng nga istorya, no diket maysa a leksyon may papan iti pamilya. Panagayat, ken panagtalek. Isu nga di ka palagipatan asuroten titi serye tayo, iti alaldaw. Daytoy titi masakbayan. Itaakla ang anak kaawat iti nagpintas a regalo. Diyak ni namnama amay saka na laing apintor. Kita man, mama? Nagpintasan. Naglaing kan Doris. Amom ka di anangina ti paintings. Adda talentom. Agyaman ak unay, Doris. Manmanuti adda talento na nga agpinta balasang ko. Agyaman ak unay no magustuhan niyo, ma'am. Magusto ako unay balasang ko. Iso ti kang runaan nga i-display ko dito salas ti mansyon. Nagpintas kang agpaiso dita, mama. Kaslapud no aray na. Ay na naglaing kamutten anang ipinta iti portrait ni ma'am. Uray ka di si kakat magustuhan mo ti painting, nana. Ay katsiyempre abalasang ka. Asino nga iti saan amang raem iti dayta kapintas a painting. Nakisalsalipak idin, nana. Nangababakak mat, kan ada premyo. Ay na mabalin mo ti agipinta para lakaw. Nangina ti paintings. Nabayag day tangarapaap ko, nana. Ngam awan ngamin pagpuunak. Nangina dagiti arwatan ti maysa pintor. Masiguradok atulungan na ka ni sir. Mabalin mo ti maaddaan iti gallery. Nene. Ganado ka kanayon nga agtrabaho bro. Kastan sa talaga ti dandanin agbalin nga ama. Di nakman disturbon, bro. Agtrabaho ka mat no kayat mo. Na, sa bali pa yan ti pa nagsungbat na. Sige, trabaho ak man langan. Narigatin. Kasta ka di. Saan atila madlaw mo? Bro, mabalin ka di amamuan. No apay nga inspirado ka kanayon. Saan na masapul nga ibagak, bro? Basta ita, awan parikot ko. Naragsakak. Nakaapal ka, bro. Ne, apay nga'y balasang ko. Sinapuyot mo ti tiyan mo. Sabali ti jar mo. Nagsakit ti tiyan ko, nana. Aga nakakadain. Tsaka mo, nana. Wen siguro takabulana kita. Ay, mabit lang nga raw tapok kawak ni ma'am. Ay, ma'am! Nasakit ka nun ti tiyan ni Doris! Ma'am! Ay, jak mo, ma'am. Jak pa'y mo't napadasan tinaganak. Awaga madagos ni Oliver. Masama na kaduami ang mapanidyo ospital. Ay, uwan, madam. Awaga ko. Hello, Manang Esther. Apa nga mawag ka? Busy ak ita dito opisina. Ado ti samsambot ko. Ay, sir. Agsakitan ti tiyan ni Doris. Mapan kayo ka no iti ospital. Sige, umayak adagos. Apa yan, bro? Matartaranta ka. Bro, si kapay lang ti makaamo dito eh. Inakod. Apay nga ta? Kaslan na uraman tigayim ko. Oo, nayan. Nene. Apay, nagsubli ka mat. Nabatik ti tulbag ti kotsik. Nabatik pa ti cellphone ko. Ayan dan. Sinsamat na nakaparabaw di talamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka di ti portfolio? Hindi sumat. Ayun gayam.
Nainayon ko gayam dita ti record sa kasapulan ni di ospital. Sige, ditakan bro. Inakon. Ay, una yan. Itatamatartaranta. Adon ti maliplipatan na. Anya nga ta, tinapasamak. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di pa'y, Doris? Nagsakit. Diyak makapag na. Agpipikal ti saka. Tinasayaat. Agid da ka iti stretcher. Tayabak ti driver ni mama. Densyo! Umay ka dito eh! Darasam! Anya ka di pa'y ti alaan tayo nga ipan iti ospital. Saan ko nga mo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubeng. Dagiti bottles. Kanda dumapay nga arwatan dagiti ubeng. Nakakarga amin iti dakkel abag iti kwartok, nana. Pakialam. Naisaganam gayam amin ng balasang ko. When ma'am, iso nga min timbaga ti nurse akasapulan kano ti aganak iti ospital. Nagdamagak ngamin. Anay ko, Jack samat makalasat an Oliver. Anay. Ano sam, Doris? Kabailam day ta. Agkararag ka lang. Di nakabaybay ang tiapo. Saan pa'y kano amabalin ama panak iti delivery room? Saan pa'y kano arumwar nga nagsakit matan? Anay, nagsakit. Kumpet ka lang ka dagiti ima. Ibagam no niya ti aramida. Tapno matulungan ka itinasakit mo. Aprusam ti likod ko. Barang maap-ap ti utot na marikrik na ka. Oo, sige, Doris. Aprusak ti likodam. Di bagam iti doktor arumuarsan. Nagsakit na yan. Oliver, mabalin ka ding agtugaw kapay. Ikay kapay apag na. Agsubli-subli ka. Agner-nervyosak ngamin, mama. Madanagan na kunay. Apeng amin ang nagbayag. Di mo't lang makaanakan. Uwan nga, Rod. Ay, kasanuda nga tan dito unag. Mabalin lang kung mati sumrak dito unag. Ad-adda amadanagan ak itikas tangar aramidam anak ko. Ha? Ay, kastoy gayam ti aganak. Nakakaasim at ti babae. Talaga akasta. Sakripisyo ti aganak. Di mo amo numalasatam wano saan. Di mo't larumuwarin ti doktor. Nagbayag matan. Nay, adda kayo pa'y malagayam dito'y ruar ti delivery room. Saan ka di pa'y anak-anak, ma'am? Agyan kami kadipay dito yung agururay no nakaanakan. Ayun gayam anya. Ay, inak man ijay chapel tay nakagkararag, ma'am. Ay, uwan. Sige, aramidam dayta, Esther. Panawan kayo pa'y ngaron, ma'am. Mapanak ijay chapel ti ospital. Ay, Apayin, mama. Talaga ka di akastoy kabayag. ay na, di nakman pagdanagan, iho. Agkalma ka kadilaang. Abdaytan ti doktor. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing. Ipandamadamdama ijay nursery. O anya, kumusta kan? Agyamanak iti aputa nakalasa takpay. Ammo makadi. Idirimuaran dagiti anak ta. Ngagsasangit da. Kasla musika iti lapayag ko ti sangit da. Wala, mabitlaan. Mapanak ijay nursery. Barang impandan dagiti anak tayo jay. When Oliver, naglulumpo da. Agyaman ak unay iti apo. Tapi naraburan na ta iti anak. Uray kasano ti ut-ut anariknak itay. Idi makitak dagiti anak ko. Kasla na punas amin nga ut-ut anariknak. Napalalo ti danag ko itay. Kunaknoan yan ti mapasamak yung aggiina. Itatadata yun dito yung mansyon. Anya ti planong iho. Masapo la mga alaak itinar sa mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbang laang. Pumanaw ka din ni Doris, apaman ang makapapigsa. Pumanaw nga ta, mama. Saan ka di aday ta tinagtulagan nyo?
Inton makaanak, kat itad mo titangdan na. Kat makaamon tumutan itibiyag na. Pangrugyan na ti itad mo, abayad na. Kasaritak to, mama. No alaan na ti kwarta nagtulagan mi. Talaga nga alaan na, taisukat nga rod tinagtulagan nyo. Sa bagay, anya nga rod, mama. Titulag kat tulag. Saan amabalin nga ibabawi? Itatanapigsakan. Alaam ka din ti 2 milyon mo. Kat pumanaw kan. Mabalin ka di. Asaan ko nga alaan ti kwartam, Oliver? Anya? Ang nagpinirmaan taday ta, saan ka di? Kidawag ko ma, nga oray jakon alaan ti 2 milyon. Siyaklaangan tiyaya. Kadagiti anak ta. Ha? Saan mo akayat ti 2 milyon? Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Siyaklaangan tiyaya na. Please, Oliver. Saan ko amay turad ida panhawan? Doris. Di namat kayat nga awatan ti kwarta, mama. Ha? Anya ti kayat na asawan? Ibabawi na titulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Saan na nga ipanaw, mama? Kinid daw na. Nga iso kanulaangan ti may sa kadagiti yaya dagiti anak mi. Kayat mo asawan? Di na kayat ti kwarta? Dagiti anak na tinapatag? Kasta nga rod, mama. Kayat yu kadimat. Ay, sabagay. May mayat matlaang, no tipod no nga ina ti mga sikaso kadagiti anak na. Ngam ti alaam amatangdanan. Mga alaklata iti nurse akatulong na, mama. Rumbang laang iho. Talo dagiti apukok. Narigat samot ti agawir iti talo nga ubing. Agyan nga rod dito ni Doris, mama. Wen iho. Nataltalgad matlaang dagiti ubing. No adda ti inada ang mga sikaso kadakwada. Nasao kanyak ni Oliver, adi mo kanu tinungpal titulagan nyo, Doris. Pakawanan da ko, mamam. May sa kayong mat nga ina. Kabailan nyo kadi nga isukat ti anak yo, iti perak. Maawatan ka. Ngamdakkel agatad tinagtulagan nyo. Saan kadi? Oray sa anak abumaknang. Nulakit saan ko apanawan dagiti anak ko, ma'am. Dayawon ka. Iti saan mo akinarupat kwarta, Doris. Agyaman nakitikin naman nakaawat yo, ma'am. Saan kayo lang nga napintas? Nasaya at pa'y ti panagpuspuso yo. Gaputa imbagam anasaya at ti panagpuspusok. Paypayso akon, Doris. Agbali na kun anasaya at iti padak a tao. Dito'y latta kwartok ti pagyanan dagiti ubing. Tapno saan da amaya dayo kanyak, Oliver. Saan mo nga isabali ti kwarto da? Agsipod da di mo kaya't amay isabali ti kwarto dagiti ubing. Umalis kayo nga rod iti nalawlawa a kwarto. Tapno nasaysaya at ipagdakiwasan nyo. Adakan ka dayta, Oliver. Saan ka kadi sumarag iti opisina yo ita? Saan? Impiyar ko pa'y kininawa ti opisina. Diyak kaya't ti mayadayo kada kayo. Kada kayo? Saan ka di akadagiti ubing laang? Doris, gapu iti kinasayaat mo. Nasursuro ka nga inayan. Sa anak ka di amay kari iti ayat mo. Oliver. Kaya't ko ano dumakkel dagiti anak ko. Adda awagan da iti mami, mama. Apay adi mo kidawan iti inada nga ikasar mo. Ha? Kaya't yung nga ikalaysak ni Doris, mama? Wan iho. Amom.
Agbalinton analatak ni Doris, no yaramidam iti gallery na. Adun to ti mangraam kenkwana, no agbalinton analatak a pintor. Dahil tama ti may sa kadagiti planok, mama. Ipaaramida kiti gallery ni Doris. No adda gallery na iti asideg, sigurado asaan ton apumanaw iho. Napatag ngamin dagiti anak mi, mama. Masapul asaan kami nga agsisina. Agawa ang nga rod nga isagana ti panagkalay sayo Uwan, mama. Itamat lang. Paisaganak ti amin. Imanugot matan ni Doris. Matlagayam, anya pa'y nga itar aramidam. Aggunay ka nga ruden, tapno adda maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Aggidan ti bunyag dagiti apukok, ken ti kalay sayo, ken ni Doris. Saan ko may ladawan ti ragsak ko, Oliver? Jack ni namnama kastoy ti pagbanagag. Maikari ka ngamin unay iti panagayat ko. Tamom nga ipatagdag iti anak ta. Ay ayaten ka unay, Doris. Ay, ayatan ka man, Oliver. Iti uneg ti maysa a napalalo ti kinadangran ken kinabak ng amansyon. Mangrugi ti maysa a nauneg ken makatukay rikna a pakasaritaan amang sukimat. Iti pudno a pateg ti biag, sakripisiyo, ken ti di masuktan a panagayat ti maysa nga ina. Iti maysa a nalinak a siled a naapuran. Iti lawag ti init a sumalsalpot, kadagiti dadakkel a tawa, si tatal na a nakatugaw ni Doris. Isuket maysa a babay a nanumo ti kasasaad na, niyam na paraburan iti naysang sangayan a talento iti panagpinta. Iti sanguanan na ket adda ti maysa a canvas a sadiyay ininut a maparparsua ti maysa a ladawan. Dagiti imana a nakaptan iti brutsa, ket kasla sumalsala iti panangikabilna kadagiti maris, amang ipakpakita iti nauneg na emosyon ken pakinakem na. Kabayatan nga ipapaay na ti amin arik na, ken panunot na iti obran, adda dagiti mata asipapasnek amang palpaliiw ken kuana. Ni mama, ti makimbagi iti mansyon, ken ina ni Oliver, ket si tatagder iti likudan ni Doris, si papangas amang buybuya iti ininut a panagbukel ti ladawan. Iti abay na ket ni Oliver, maysa a lalaki a napuno iti panagdayaw bayat, ti panangmatmat na iti inaramid ti babay. Nagsao ni mama, titimek na ket napno iti panagbilib, akun kunana, itaakla ang anakaw at iti nagpintas a regalo. Jack ni namnama akasta ka tinalayng a pintur. Dagitoy asasao ket saan laing a pamadayaw iti kinalayng ni Doris, no diket maysa a panangbigbig iti kinaimbag ti kaunggan ti babay, anang ibunong iti pakasaritaan ti biagda. Inmatang met ni Doris, ken mama nga addaan isem iti labina. Maysa nga isem amang ipakpakita iti kinapakumbaba, iti baet ti dadakkel a pamadayaw. Kitaak man mama, nagpintasen. Naglaeng kan Doris? Insungbat ni mama. Adagi ti matanaket di makaisina iti nakapimpintas a painting. Idinay paliiw daytoy ni Oliver, dinamet na plitan tirik na amang yebkas iti pamadayaw. Kinunana, amom kadian ang ina dagiti paintings. Dayta talentom Doris, na isang sangayan. Napalalo ti panagyaman ni Doris iti inyebkas ni Oliver. Babaen ti nalamuyot at timek na, kinunana. Agyaman ak unay Doris. Niem nasaysayat pay ti insungbat ni mama, tapno ipasingket ti kinapatek ti parsua na adday ti sanguda. Manmano ti adda a talento na anagpinta, balasangko. Babaen kadagitoy apasamak. Ininut a may buksilan ani Doris, ket saan laing abasta sangayli iti mansyon. Adda maysa anaon uneg arason iti kaadda na ditoy. Maysa atulagan amang balbaliw iti dalan ti biagda.
Nyem iti agdama, isuna ket mabigbigbig gapu iti kinalaing na. Si tatalugod a kinuna ni Doris. Agyaman ak unay ta magustuhan nyo, ma'am. Insung batmet ni mama asipupuso. Magustuak unay, balasang ko. Isu nga ikang grunaak ay display ko dito'y asalas ng mansyon. Nagpintas ka anapaiso dito'y mama. Kaslapud no nga aray na. Ti kinasirip ni Doris nga agpintaket ng tukay kadagiti na uneg arik na ni mama. Idi nakita na ti, bukod na aladawan wenno portrait a pininta ni Doris, nakiktot kay napnuan ragsak daytoy. Ay na, naglayeng kanta sika ti nang ipinta iti daytoy a portrait ko maam. Uray ka di sika ket magustuam daytoy a painting na. Daytoy a panagsasarita ket mangipakita iti maysa a nabara a relasyon a nabukel. Saani nakasla agamo ken babaen. No diket kasla agkabanag asipupudno nga agay-ayat iti maysa ken maysa. Kinuna ni mama. Ay ka syempre, balasang ko. Asino nga isa ti amang raom a daytoy ket nakapimpintas a painting. Daytoy a pamadayaw ket kasla mang pababara iti puso ni Doris. Anabayagen anapunno iti arapaap ken rigat ti biag. Inyebkas na ati panakipaset iti salip ti panagpinta, ket nakaisiguraduan ti panangabak na babaen iti sasao. Nakisalsalipak idina na, nanggabakak met kadik ken adda premyo. Namiris ni mama, ti potensyal ni Doris, ket insingasing na. Ay na, mabalin mo daytoy nga ipinta para idiyay lako. Nang hinadag iti paintings. Ngem iti likudan dagitoy a naragsak a panagpatpatang, naipalnaad ti uneg ti puso ni Doris. Nabayag daytoy nga arapaap ko nana, ngem maawan amin a pagpunpunak. Ti kinanumo ken ti kinaawan ti pangwartaan ti nangiduron ken Doris a sumrek iti maysa at tulagan nga ininut amang balbaliw iti kinataona. Iti daytoy agundaway. Naipakita tinapasnek apanang isakit ni Oliver ken ni Doris. Kasla may sa anamnama iti panawin ti kasitnitan, kinuna ni Oliver nga addaan kinapudno. Nangina dagitoy nga arwatin ti may sa apintor. Masigurado katulungan na ka ni Sir. Mabalin mo amaadaan iti bukod mo a gallery. Daytoy akari manipud ken ni Oliver, ket saan laing at agikwa ti may sa nga adbaybayad iti serbisyo. Daytoy ket nagtaud iti pudno a panangipateg, ken panakaawat iti kinaasino ni Doris. Bayat a mapalpaliw dagitoy a pasamak. Mabalin tayo a maawatan at relasyon da Oliver ken Doris, ket saan a nalablabis niya mititulagan maipapan iti maysa a kontrata ti surrogacy. Adda maysa a tulagan na pinirmaanda, ni Doris ket aginaw ken mangipasngay kadagiti anak ni Oliver, agpaay iti kantidad at 2 milyon a pirak. Daytoy atulagan ti rason no apay nga agnanaid isuna, iti daytoy anasiling a mansyon. Ngem ti panaglabas dagiti bulan, ken ti ininut a panagpadakel ti tiya ni Doris, nagbaliw ti kasasaad. Ti relasyon da anapasikad iti kwarta ken kasapulan, ket ininut a napuskolan iti pudno a panangipateg. Iti maysa asiled a pagububran ni Oliver, naipakita ti epekto ti kaada ni Doris iti biyan niya. Adda isuna a si papasnek a mangar aramid kadagiti napateg a papel ti negosyo. Simrek ti gayeng weno, kabsat na nakapansin, iti karkar na akinaragsak ken kinaproduktibo ni Oliver. Nene, ganado ka akanayon niya at trabaho bro, kinuna ti gayem na. Nakaisem laeng ni Oliver, si tatal na amang sungbat. Kastangata talaga daytoy, no dandanin ang magbaling nga ama. Ti pinagbaling nga ama, ket maysa nga arapap a nabayag a magagaran ni Oliver. Daytoy agagaran ti rason, a nagsapul iti mangipan iti binina. Ti kinaragsak na, ket kasla agap apuy amang lawlawag iti entero a kabibiyan niya. Hindi nakman a madisturbo bro. Agtrabaho kami pa'y tano kasta. Insungbat na, amang ipakpakita a pimigsa ti panangipamaysana.
Napaliiw pa'y tigayem na ket kinunana. Sa balipay daytoy tanasumbatnan. Sige, trabaho ak manlengen. Niyem sakbay apumanaw, dinaplitan tigayem amang imtuod. Ang bro, mabalin ka di amaawatan. No apay nga inspirado ka akanayon. Sana amasapol ama ipagak bro. Iti daytoy adamag. Awan ti inkutib ni Oliver, no di ti kinapudno iti kaungan ti pusona. Basta daytoy, awan ti parikot ko, naragsakak. Sirarag-o nga imbagana. Daytoy apanangamin ket adu ti kayat na asawen. Saan leng ang naragsak gapo iti panagbali na nga ama, no di ket naragsak met gapo, taadda ni Doris iti biyanga. Kabayatang nga umas asitig ti nakaitudingan, na aldaw ti panagpasngay ni Doris, tirik na ti amin iti uneg ti mansyon. Ket nagbalin a nariribok, nimnapuno iti namnama. Iti maysa agundaway, na imaldit ti kellaat akigtot iti biyagda. Si tatugaw ni Doris, idin takellaat a nakarik na iti nasakit, ken makapasilang a nautot iti tiyana. Nene, apay nga balasang ko? Asino apuyot mo, tatiyan mo? Sa bali titiyan mo, si dadaan anang sukimat ni mama, bayat ti panang matmat na iti agul ulimek, a panagsagaba ni Doris. Nagsakit titiyan ko na. Indaraing ni Doris, adagiti bukel tiling ep, ket mangrugruging nga agteded iti muging na. Nakigtot ni mama kinagtaranta, "Ha, agpasngay ka kadin?" Awan sigurado a masungbat ni Doris, nimti utot ket kasla kayat na apigisen ti kaunggana. Diyak amo na, wen siguro, takabulanan na kadi ita. Agtataranta ti panagutiwek ti rik na ni mama. Inawagan na adagos ni Oliver, tapno ipakaamo ti narikot a kasasaad. Ay, mabit laing adaras tapno awagak ni ma'am. Ay ma'am, nasakit ka no titiyan ni Doris. Ma'am, agpasngay ka din. Agtataray dagiti katulong, nariribuk ti uneg ti balay. Ay, diyak amo ma'am, diyak pa'y meta napadasan ti aganak. Indaraing ni Doris as itatangar. Naamiris ni mama nga awan, sabali a makaaramid iti desisyon no di ni Oliver. Awagam adagu si Oliver. Masa amapantayon ijay ospital. Dago sa timawag ni mama. Iti may kadua aliniya. Sinungbata ni Oliver ti telpono nga awan ti suspetsa iti pasamak. Hello? Mana Esther? Apay nga agawag ka? Bisiak dito'y opisina. Hado ti samsambot ko. Ngem ti sungbat a nanginggig na, ket nang pakigtot iti sibubukel a kinataona. Hay, sir. Nagsakitin ti tiya ni Doris. Mapan kayo kano ijay ospital. Nagrikos ti panunot ni Oliver. Nagbalin a blanco tinakem na, ket timpuak ti kapigping na. Ha? Sige. Umaya ka dagus. Binibin a nagidulin iti telpono. Iti panagdardaras na, nawili iti uneg ti opisina na. Tigayem na anang paliiw keng kuana, ket kelaat a nagsaludsod. Apay dita bro? Matartaranta ka? Siyap apura anang sungbat ni Oliver. Bro, sige, pailaing tapakaan mo dito Inakod. Awan ti sabali a mapanunot na, no di ti panakaispal ni Doris, ken dagiti inauna. Apay nga kasta? Inimtuod ti gayem na, adi makaawat iti pasamak. Kasla na oraman at tarayek, insungbat ni Oliver, bayat ti isasarek na iti kotse. Niyamga po iti nakaro a nerbiyos ken panagtaranta, adu tinaliwatan na. Pagamuan ta nagsubli iti opisina asang sangot. Apay, nagsubli ka man? Nakasiddaw ang nagdamag ti gayem na. Nabatik ti tulbek ti kotsek. Nabatik pa'y iti cellphone ko. Insungbat ni Oliver na agur-ur-ur ti panagangges na.
Imisem ti gayem na ket imbagana. Oh, ayandan. Sus, amot nakaparabaw ditoy lamisaan mo, bro. Ha? Ibatim ka ditoy a portfolio. Saan asumat? Ayun kayang? Nainayon ko ngamin dagitoy a record a kasapulan idiyay ospital. Kinuna ni Oliver na inawid na amin dagiti nakalikaguman a dokumento para iti panagpasngay. Sige, ditakan bro, inakod. Saan ama sinunu o tipig sa titaray na ang nagsubli iti balay? Iti kaunggana, may salayang titartarigagayan na, ti masyerto a natalged ni Doris. Iti isasangpet ni Oliver, iti mansyon, napaneknek na ti napalalo, arigat ni Doris. Nakalukong isuna, malmalmes iti saim ken kigtot. Itata matartaranta, aduti naliplipatan na, naipaliw ti maysa a katulong. Ni Doris, gapu iti di mabaelan nga utot ket agpaspasag. Mapantayo ka din? Kabaalam ka di ba, Doris? Inyim tuod ti maysa. Nagsakit unay, diak makapag na amang, inarunayng ni Doris bayat akapkapta na ti Tiana. Narik na ti ibabetak ti danong manipod iti matris na. At pipikalen ti saka, nasayaat. Agida ka iti stretcher, tayabak ti driver ni mama. Binili ni mama ang mangidawlo iti sitwasyon. Densyo, umay ka ditoy, darasam. Ti panagrikos ti amin ket kasla alipugpug. Nyemi ti baet ti panagtaranta da Oliver ken mama, adda maysa a karakter anang itured ken nang ikabil iti tatalnaan ti isip tapno maliklikan ti didigra. Ni manang Esther wenno ti panagsagana a pinalnaadan ni mama bayat ti adu a bulan. Anya kadipay ti alain tayo na ipangidiyay ospital? Insaludsod ni Oliver, anaribara kasta. Ngem si tatal na anang sungbat ni mama ken dagiti katulong. Saan ko nga amo, mama? Dagiti pagsukatan ti aganak, ma'am. Dagiti diapers ti ubing. Dagiti bottles. Kunda dumapay nga arwatan. Dagiti ubing. Nasidaaw ni Oliver idinay padamag ken kuana nga. Nakakarga amin iti dakilabag, iti kwartok na. Pakialam, na isagana nga gayam amin. Daytoy a detalye ket mangipamatmat iti unig ti pamilyada, a nasaksakbay a nagiplano, ken naaddaan iti naunig a panangkita, kadagiti rumbeng na aramiden, no dumteng ti kanito a kastoy. Naragsakan ni Oliver ken kinunana. Imbalasang ko. Wen, ma'am? Isu nga uray ti nurse a kasapulan, nakasagana kinaka-ospital. Nagdamagak na amin. Ti panakaisagana ket maysa a bida ti panakaawat at ti panagbalin nga ina, wenno apong ken ama, ket maysa a dedikasyon ken panagsikaran a nagpaut kadagiti pinalabas a bulan. Iti uneg ti asikasuen ti ospital, dumanon ida iti emergency room. Nadaras nga idinuron, dagiti nurse ken doktor ni Doris nga agturong iti delivery room. Napalalo ti kinasakit na indaraing na, adumanon iti kasla, panakapigis ti sibubukel a kinataona. Anay ko, diak samet makalasaten, Oliver. Inyarong aing ni Doris, babaen ti panagsangit ken panagkigtot na. Si tatakder ni Oliver, iti abay na, asiyayat amang tiliw iti imana. Niem makarik na met ti panagbuteng ken panagdandanag. Ano siya, Doris? Ano siya? Nakakararag ka lang? Di nakabaybayan ti apo. Sinong bata na agraman, dagiti agpapatar asasaona. Iti dayta agundaway, inlawlawag ti doktor. Saan pa'y kadi mabalin ti panakit a makadanon iti delivery room? Saan pa'y kadi rumuar ti nagsakit amatin? Narik na ni Doris ti ininot a panagpusak ti kigtot na. Anay, nagsakit! Nagsakit unay!
agpaspasuet at timek na. Iti daytoy naganat ken makaalon o na panawen. Impalagip ni Oliver, ti kinapatig ti na espirituan at tulong. Kumusta ka lang kadagi ti ima? Ibangam no aniya ti aramidem, tamatulungan kay tinasakit mo. Naprosam ti likod ko, uy, barang maapa patuto, tamaririkan na ako. Sige, Doris, apurusak dita ta umayen. Dita kami, sa doktora rumuarsan. Nagsakit itiya na yan. Dagitoy asarita ket pinapig sa laeng. Tapno mang ted tinamnama iti agpaspasikal na ina. Nupay iti kaunggan ni Oliver, ket ad-ada ti buting amapukaw na ti babay, anang ibuksil iti sanyata iti biyang na. Kabayata na mayring pas ni Doris iti unak ti delivery room, aktatagdar ken akpagnapagna ni Oliver iti ruar ti pasilyo ti ospital, ti panak subli-subli na amagmagnaket at adda amangipamatmat iti nariribuk a pusona. Napaliw daytoy ni mama, ket dimmanon tapno liwliwain ti anak na. Olivera, amangan maligkating, agtugaw kapay. Agpagnapagna ka akanayon, agsubli-subli ka. Agner-nerbyosak metlaeng mama. Imbaga ni Oliver ti pudno anarik na. Madanaganak na unay. Kunana, akumit kita kadagiti tawa ken pagrikpan ti delivery room. Apay ka di anagbayag. Di metlaing makaanak. Uy, narud. Dinamag ni Oliver tinamnama ni mama nga agbalin anaandur iti kastoy agundaway. Kasano ngatan daytoy ditoy ina? Mabalin ka di asumrekak ijay uneg. Ad-adda amadanaganak iti kastoy na ar-aramiden ti anak ko. Ha? Kastoy gayam ti aganak. Ti pannakasaksina iti ut-ot anapasaran ni Doris, ket na magrikna ken Oliver iti maysa, abaro a level ti panagdayaw kadagiti babbay. Naamiris na at ti kinainang, ket saan analaka. Nakakaasi ti babbay, talaga kasta. Sakripisyo ti panaganak. Di mo amo no malasatana ti umanges anasayaat. Di met la rumuar ti doktor, nagbayag meten. Kadagitoy abatad a panangamiris ni Oliver, na bukel iti pusona ti pamati ani Doris, ket saan laeng anapan ditoy gapu iti kwarta. Ti sakripisyo ti bagina, ken biyang na tapno idanun dagiti anak na iti lubong, ket maysa a banag adi mapatgan, ti anyaman a kantidad. Naiduron met tirik na. Ni mama amang isarita kadagiti narik na ti anak na. Bayat asi papasnek da nga agururay, adapi muslit ang mga asi a nurse tapno mang pakaam mo. Nay, ada kayo pa'y gayam dito'y ruar ti delivery room. Saan pa'y kadi anakaanak, ma'am? Agyan kami kadi pa'y dito'y ana agururay no anyan ti nakaanakan. Insung bat ti nurse. Ayun gaya man niya. Ay, inakman ti unay ti apo ta nagkararag, ma'am. Ayon, sige. Aramidom dita, Esther. Panawan kayo pa'y naroon, ma'am. Mapanak iti uneg ti ospital. Nagtuloy ti panagpagnapag na ni Oliver. Saan na amapingdan ti nalamiis aling et iti dakulap na. Apayin, mama? Talaga kadi akastoy kabayag? Inyim tuod na, ti panagkibkib ti naiisipa na amadi ti mang duminar. Ay na, dinakman pagdanagan hidyo. Agkal makakadilaing, binutbuti nga imbaga ni mama. Isu, amay sa nga inakin nakapadas iti panakaipas ngay. Amo na ti kinapudno iti biyag, ken ipapatay amasango bayak ti panaganak. Agdan dito, ti doktor. Inanotop na patalnayan ti anak na. Daytoy agundaway ti pinakabaklay kadagiti di masinunuo a kasasad. Ngem daytoy metlaeng ti gundaway a nakaamuan, da Oliver ken mama ani Doris ket paseten ti pamilyada. Saan akas negosyo no dikas mong pukaw itiliday ken agbalin akang runaan apateg ti biyagda. Idikuan nakanggegida iti kapigsaan at timek ang mamagtalina ed iti ayat. Naglukat ti ridaw ti delivery room ket rimuar ti maysa a nurse.
iti uneg, at danadanon alawag. Digdigusan da pa'y kano dagiti ubing, imbaga na anay iramanan, iti naysang sangayang nga isem, amang iyabkas iti baligi. Ipandamit laeng ida iti nursery. O, aniya, kumusta kan? Kilaat analamayan ti ululaw, kenutot ti puso ni Oliver, bayat ti panang denggeg na itinapintas a damag. Nagmata ti luluwa nga imbagana. Agyamanak iti ariputan a nakalasat metlaeng. Naragsakan ti nurse anang hibinglay iti salaysay ti panagpasngay. Amom kadi, idi inruwar da dagiti anak ta, nagsangit da. Kasla musika iti lapayag ko, ti panagsangit da. Dagiti anak, saan laeng amaysa no diket adu, ti agkantay ti uneg ti siled nga adaan na pigsa, apananges amang pasingked, iti kinaragsak ti biyag. Saan ang makapaghawid ni Oliver? Tarigagay na ang makita ida adagus. Mabiit laeng. Mapanak iti nursery. Barang impandametten, dagiti anak ta idyay. Si tataray anapan iti direksyon ti, siled apakay matangan dagiti inaw. Idi adda idyay, sangmo tinaywawa nga ikob dagiti maladaga, napatak ti emosyon ni Oliver ken mama. Wen, Oliver, naglulukpo da. O agyaman ak unay iti apo a pinaraburan, nataan nasayaat dagiti anak. Narik na ni Oliver, tinapalalo a pamatig. Uray kasano ti ununoy, kenerbiyos ko itay. Idi makitak dagiti anak ko, kasla napunas amin ti pakarigatan kenerbiyos ko. Napalalo ti danag ko itay, niyem ita napukaw akasla asuk. Inyebkas na pay, kunak no aniya ti mapasamak ijay ag-ina? Iti isasaw na iti ag-ina, kilaat na anaamiris tinauneg a koneksyon ni Doris, kadagiti maladaga asiping na ti biyag kendarana. Ni Doris ti ina, ket isu ti ama, awan pakadanagan asabali. Kalpasan ti panagpasangay, idin anakalasaten, da Doris ken dagiti ubing iti ospital ket nayawid idan iti mansyon. Nakasango ida iti maysa, ang nakadagsen a pangtuladan, ken nakapatpateg a diskusyon ti biyag. Ti pagbanagan ti kontratada, titulagan maipapan iti pira, ken ti panakaipaay, dagiti ubing ken ni Oliver ken mama. Iti silid pagpasayaran ti balayda, simangpet ti tiempo ti patang, ken riribuk maipapan iti sumaruno nga adang. Sinanggo ni mama ni Oliver, tapno isigurado ti panagna ti nasinunuo a desisyon, ti desisyon a nakibingayanda iti damo. Itataada tayon dito'y mansyon. Anya ti planom, iho? Damag ni mama iti anak na bayat, asipsiputana ti kasasaad, ti babae nga ininut na agpaimbag iti panagpasangay na. Inaulawag ni Oliver ti imatang na. Masapulaing nga alaak ti nars, ang mga sikaso kadagiti anak ko, mama. Rumbing laing ang mapasayaat. Niyem sinungbatan daytoy ni mama agraman iti kinaseryoso, ang nakaigawidan ti sigud a plano. Pumanaw ka din, mi Doris, apaman na makapapig sa isuna? Dimawat ni mama iti pakabilan. Pumanaw nga ta mama, saan ka di aday ta ti pinagtulagan nyo? Inton makaanak, ited mo ti tangdana. Ket makaamo meten ti biyang niya. Pangrugya maited mo at ibayad na. Nang runa daytoy akanito iti biyag ni Oliver. Bayat niya indiktar ni mama ti kondisyon ti tulagan, ti panangted iti 2 milyon ket palubosan a pumanaw ni Doris. Nakarik na ni Oliver iti isek ti nauneg a pusona. Awan ti ayat na amang ipakita ti kinapudno tamapatpatig na ni Doris. Asaan laeng akas maysa a surrogate no di kaspudno nga ina dagiti anak na. Kasaritak to, mama. Kinuna ni Oliver agraman ti panagkatating at imek. Naala nakaditi kwarta a nagtulagan mi? Talaga nga alay na dayta as sukat gapu iti panagkuna ti inanamanyo. Imanugot laeng ni mama, amamati at inasinunuo, apatang asinapataan, ket masapul a matungpal.
Sabagay, aniya nga rud mama, titulag ketulag, saan ang mabaling na ibabawi? Napalalo ti kinadagsen ti riknak daytoy apatang, nupay adda na ununeg at arigagay, ken Oliver a pagtalina Eden ni Doris. Bayat ti panaglabas ti agmalem, pinadas ni mama ti makisao a direkta ken ni Doris. Simbrak isuna iti siletti, inabayat ang makiramramanan daytoy kadagiti anak na. Nakita na ni Doris, sila ladawan ti kakapsut niyam raniyag ti maysa na ina asipupuso anang kukukuk kadagiti ubing. Itatanapigsakan, kinuna ni mama analamis ken riniing. Alaam ka din ti 2 milyon mo, ket pumanaw ka. Daytoy abalikas ket kasla asero anang duyok iti puso ni Doris. Ha? Aniya? Mabalin ka di asawem manen, mama? Nakiktot ni Doris, tilua ket ininut ang nagapros kadagiti matana. Naimatangan na ti kasasad ang naggapu iti pagraragsak agingga, iti nakam amak apanakay sina kadagiti anak, a pinadayaw na iti 8 agingga iti siyam a bulan, iti sidong tinakem ken bagina. Nyem ni Doris, ket saan akadawyan a babay, anay rurumen gapu iti kinapanglaw. Ti panagpinta, ti isip na kinasudi a parsua, ket nakasagana a pumatay iti kinagum. Para laeng itinamnama, dagiti bukel a pulona. Saan ko nga alayin ti kwarta mo, wenno ni Oliver? Impakaamo ni Doris, napuskol ti barukong nangyem na batad ti isip na. Nakigtot ni mama, saan amamati itinanggeg na. Anya di pinirmaan ta titulag, Doris? Saan ka di? Kidawak laeng ko, mama, nauray diyak nga alayin ti 2 milyon. Siyak laeng ti agbalin nga yaya, wenno agaywan kadagiti anak ta. Intuloy ni Doris, babaen dagiti inuunoy, ken panagyar arung ay nga ingyebkas ti naunig a panagayat na, kas maysa nga ina. Iti matmata ni mama, umapuy ti kigtot. Ha? Saan mo akayat ti 2 milyon? Inyim tuod na, ti boses na nangyalatiw ti riribok. Narik na ni Doris at ipatatasana, kas ina ket awan pagpatinggaan na. Saan ko nga isukat dagiti anak ko iti pirak, Oliver? Siyak laeng tiyayain. Please, Oliver, imarungga ing isna ken. Oliver, akal kalabas laeng iti siled ken nakanganggeg iti sasaw. Saan ko akayat ti pumanaw amang ibati kadakuada? Saan? Please. Dagitoy asarita manipud ken ni Doris ti kasla na mapukaw, iti pamati ni mama at ti amin ket magatang ti kuwarta. Nagsapata isu na sakbay, anapan ditoy at ti pirak ti kasiguraduan ti tulagan, ngem nalipit isu na iti na espirituan, ken nadalos a sakripisyo ti babay. Sana napengdan ni Oliver, as sumali iti patang. Ad-adda anayal langaw, iti kinapasnek ti aramid ni Doris. Di na kayat nga awaten ti kwarta, mama? Kinunana, mangisigurado iti kinaymisim ni Doris, ken panggep ti asina, iti inaramid ti ina. Nagkatingting ni mama ket kinunana, ha? Anya ti di na kayat nga alain? Ibabawi na titulagan? Ay, saan na mabalin? Di na mabalin nga ipanaw dagiti apukok. Isip ni mama, baka plano ni Doris amang itakas wenno irana, ti papanaw, akakuyub na dagiti ubing. Ngem insungbat ni Oliver, sana nga ipanaw dagiti anak, mama. Kinid daw na nga isukat laing ti maudi, apirak tapno agbalin ayaya, dagiti anak mi. Nang lukat ti mata ni mama, naparagsak met ti kaunggan na. Kayat mo asawen, di na kayat ti kwarta? Mas impatig na dagiti anak ng empty 2 milyon? Kasta nga rud, mama. Nagkaykaysa aliniya, dagiti amiris ni Oliver, ken mama. Iti daytoy akanito, narik na ni mama, anaribakan ti bakod ti kina-aristokrata na.
Ken nalunag ti panakabos na gapu, iti di mapatga na dungo ti maysa, anayanak na inan-ina. Sabagay, pinanalto ti isip ni mama. Nasaysaya at metlaeng, no ti pudno nga ina ti mga sikaso, kadagiti anak na. Naisu ko malayeng ti matangdanan. Nalaklakangem iti nars a katulong na, mama. Rumbing laeng iho, talo dagiti apukok. Narigat no dita mo iti agyaya, ti sabali no asino ti talo nga ubing. Agyan narud ti Doris ditoy, mama. Wen, iho. Nataltalgid metlaeng dagiti ubing no ada ti inada a mga sikaso kada kuada. Iti daytoy a desisyon, si tatal na nga inawat ni mama ni Doris, akas saan laeng anars no dikas permanente a paset ti biyag dagiti apukona. Nyem ada pay nangat-ngato a rason, no apay a rumbing a pagtalina eden da isuna, maysa a rason na impatig unay ni Oliver. Nan-anay ti kinaragsak ni Oliver, nying amona at ikaadda ni Doris, ket kasapulan a mapatalged babaen kadagiti nan-anay, at tulagan iti biyag, saan laing a panagempleado. Nang pampanunot iti addang amang bigbig, iti amin a sakripisyo ti babay, anang biyag iti panagayat iti pamilya, ken bukod na. Sinango manen ni mama ni Doris, tapno dumawat ti pamakawan, ken panang pasingked iti kabaroanan at tarigagayda. Nasa ok kanyak ni Oliver, adi mo kano tinungpal ti tulagan mi Doris? Dinamag ni mama anapnoan kinapasnek. Binadangan ni Doris anang sango iti basol nanging sirarag-o. Pakawanendak ko, mamama. Maisaknap kumet na. Kabaylak kadi nga isuka ti anak ko iti pirak? Maawatam ko maasaan na mapatganda itoy. Namindakkel agatad tinagtulagan nyo, nying para kanyak, uray oras, saan akabaelan amang ibabawi iti ayat ti maysa nga ina. Natinggaw dagiti matmata ni mama idinabatad, ana amiris na tinasingpet, ken nangato apakinakem ni Doris. Kinuna na nga agraman pamateg, dayawan ka iti, san mo akinarupat iti kwarta, Doris. Agyamanak iti kinayat ana awat mikengka, iti panakay matangan tinapudno, a panagpuspuso. San kalaeng nga napintas ti pamagim, Doris, nasayaat pa iti panagpuspusom. Gapu ta inbagam a nasayaat ti panagpuspuso, paypaysoak akunam, Doris. Agbalinak nga nasayaat, apadak a tao. Naisingdat daytoy apasamak kas pamaneknek at tinasayaat, na ehemplo ket mangsukat uray kadagiti, karikutan a pamanunotan ti tao a nabaknang. Kalpasan na, bayat ti panangrubwat tinaragsak a pamilyada iti balay, na pagnunumuan da Oliver ken mama a masapul a sugyatan ti maykaw di a plano ti biyag. Iti maysa a nabara a sardam, napa ni Oliver ken ni mama tapno isibuat, ti bukod na nga adang a nasapsapa a sinagrap na, iti isip nang yung pinasingkedan na gapu iti panagayayat ni Doris kadagiti anak na. Oliver, insangayli tinanang na bayat asiled ti kinatal na. Sinabim anasayat unay ti puso na Doris, kayat ko adumakkel dagiti anak ko nga ada a mangawag iti mami asilalawag ken ni Doris, mama. Inyimtuod ni mama anapnuan panakaawat. Apay adi mo kidawen ti inada na ikasar mo? Naminsan manen a kinuna ni Oliver. Kayat ko nga ingkailak ni Doris, mama. Tibalikas ket saan laing nga epekto tinamnama no diket ayat a nagtaud iti puon ti pusona. Umanamong asitatalugod ni mama. Wen, iho, amom, agbalin analatak ni Doris no aramidem iti galeri na. Adunto ti mangipatek kanyada, no agbalin na sikat a pintor. Dayta met ti maysa kadagiti planok, mama. Ipatagdera kiti galeri na ni Doris. No ada galeri na iti asideg ti mansyon tayo, sigurado asaan to nga pumanaw, iho. Dayto yakari tinang bukeli tinaan-anay a resolusyon tinarikot a relasyon anang rugi iti transaksyon. Napatag na amin dagiti anak mi, mama. Masapol asaan kami nga agsisina. Insungbat ni mama ti panang bendisyon, ah. Agagawa nga rud nga isagana ti panagkasaryo, ah. Wen, mama, itamet laeng.
Pinaisaganak ti amin, ngem imanugot ka din ni Doris? Kelaat na imisem ni Oliver. Oh, maadaan ti pamatpatik, mama. Anya pay nga inararamid ko. Agunay ka na ruden. Tapno ada maangay adakkel apadaya dito'y mansyon. Agidanggay ti bunyag dagiti apukok, ken ti panagkasaryo ken ni Doris. Ti plano daket naragsak ken natibker a kapigsaan nga agpaut iti intero a biagda. Idi na isayangkat ti amin. Idi napintas kinagrangpaya a kanito ti isasangpet. Ti kasar nga idanggay ti bunyag dagiti talong nga ubbing. Nasapa pay laeng iti agsapa. Nakabisti iti nakapimpintas, apuraw akawes ni Doris. Kaslaladawan nga inaramid, metlaeng ti bukod na nga ima. Nasudi, nanakman, kinauneg ti pakasaritaan. Idi ay maysa a nabara a paset ti uneg ti balay. Nagkapon da Doris ken Oliver, a nakasango kadagiti nagadu a padaya. Rinik na ni Oliver ti imana ken inyebkas na asipupuso. Saan na may ladawan ti ragsak ko ita akanito, Oliver? Saan ko ninamnama akasto ti pagbanagan ko? Nasamit a nagkatungga dagiti matada, anapuno iti ayat, asaan akayang abayadan wenno irebel ti kuarta. Insungbat ni Oliver, asibabara amang petpet kadagiti ramay ti asawana. May kari ka amaadaan iti napalaws a panagayat ko, Doris. Kastamit kadagiti napateg nga anak ta, Ayayaten ka unay, Doris. Kinumapit ti Doris. Nagted ti luluwana ti pudno, aragsak a nakalasat iti rigat, tulagan, ken sakit ti aginaw. Ayayaten ka met, Oliver. Iti dayta agundaway, napukaw ti naunig, aladawan ti maysa, a kontrata ket napasublian ti maysa, anasudi abiyag ken pamilya, anay plano saan babaen ti kwarta, no diket babaen iti nakaro a panagayat, sakripisyo, kinapudno a panagpuspuso. Daytoy a pabuya ti Mang Ted adal kadagiti amin a dumgeg, at idungo ti ina, asibibiyag iti kaungga ni Doris, ket nang balbaliw iti dalan ti pamilya ni Oliver. Tapno isuda amang ipakita nga iti uray aniya pay abanag, pudnong agnanayon ti panagayat niya awan ti sukat na akwarta.